Aba nibagira ngu emirundi mingi abakazi abarikukora emirimo omu myanya etari emwe n'emwe tibarikuheebwa bugabe burikumara omu kureeberera abaana okukira munonga omu bwire bw'okwontsya abaana baabo. It is our role to advocate for a change in the policies. We want to see a shift where all employers embrace the benefit of having a paid maternity leave. Sometimes they just don't know what to do. So if they involve them in these trainings, for example, if at the workplace there is a, a training that has come up that includes that, let, let it not be for only the mothers because they know the, the ones who breastfeed. Omu rukiiko orwetabirwemu barikukurira enshonga z'abakozi okuruga omu bitongore bitari bimwe bya gavumenti n'abakozi ba gavumenti nibagira ngu abakazi abarikwontsya bashemereire kutunga emyanya eyeherereire ey'okwonkyezamu abaana baabo. Because we all know that breast milk is the best meal for our children. It is easily available, it has all the nutrients we need as we grow and it is very clean, it is safe. Kandi ebintu byona byona ebi twayega twaza kubiteeka omu nkora twongyeremu amaani kugira ngu omuntu atarekyerera omwana akiri muto. Omwana nimwo abantu baingi naaba yareeba omwana yaaba orikumuteganisa omu kasheeshe omwebazo ahu arikukorera tibakumwendayo agire ngu akamukyusa aine emyaka emyezi eshatu ninga ena. Hariho abarikukyusa abaana baine emyezi ena. Okurugiirira aha ripooti eyashohoziibwe ekitongore kya UNICEF, neeyoreka ngu obucweka burikwingana nkaaga ahari kikumi bw'abaana nibo barikwonkyebwa kumara ameezi mukaaga kandi obucweka burikwingana 40 ahari kikumi bw'abaana nibo barikwonkyebwa kumara emyaka ebiri. Na munonga twaba nitureeba aha beebembezi, nabo n'omwoga gwabo kushomesa abakazi omu kwontsya abaana ahakuba nitureeba ngu omwana ashemereire kuba naayonka ataine ekindi ki yaanywire kuhitsya emyezi mukaaga. Omushomo ogu gubaire gutebenkanisiibwe ab'ekitongore kya Care World Vision Teams Medical Uganda hamwe na UNICEF. Amakuru aga gashakwa Anson Atwine.